السلام عليكم، مساء سعيدا. Illa ɣ lḥadit ɛan Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ula ismuqqul amma s wudmawen-nnun, ula ismuqqul ɣer leɛmal-nnun, ula laqwal-nnun, ula ismuqqul ɣer ammas lqulub-nnun, lixlaṣ lɛamal. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا أعمالكم وإنما ينظر إلى قلوبكم. Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ula as-nɣ ismuqqul iɣ naẓum, ula ismuqqul ɣ tẓallit, ula ismuqqul ɣ ṣṣadaqa, ula ismuqqul ammas lixlaṣ is illa. Acku ma s aɣ yumer Ṛebbi tabaraka wa taɛala, a nxelleṣ lɛamal لوجهه الكريم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين. Han midden ula asen yumer lislam ɣir ad ttɛbaden Ṛebbi waḥdat s lixlaṣ. Ɣikan iga lmeɛna: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا أعمالكم. Wanna iskren taɣawsa f Ṛebbi tabaraka wa taɛala, la taẓallit, ula uẓum, ula zzaka, ula lḥijj, ula ṣṣadaqa, ula kaygat leɛmal nna ka isker f Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ḥetta ljihad. Han Ṛebbi tabaraka wa taɛala ula ismuqqul ɣer s nniyt-nnes, as akka s lqader nniyt-nnes. Bnadem ɣilad iɣ inker immaɣ d iṛumin, d lɛadu, immaɣ. Ɣer f akka ttinin midden iga ccujaɛ, ɣwanna hati ula iga ccahid. Waxxa yemmut, waxxa nit iga ccahid ḍahiran, hati ur t-iɣḍa Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Acku ur da as telli nniyt ifulkin. Wanna iftan ad t-ẓren midden, iẓẓall ɣ tmezgida, ad t-ka ẓren midden, hati ur iẓẓull. Wanna iskren, wanna ka yumẓen ixf-nnes s jjuɛ, lliɣ illa g imuslim bac ad gis ur ḍṣan iɣ icca, han wanna ur yaẓum. Wanna iftan ad iḥujju, ifut ayda-ns, ɣer f ad as ka ttinin midden ɛemmi lḥajj, iri iɣ d ucka ad t-in-miggir midden, d iɣ ifta ṣṣifḍen-t-in midden s ukabar tẓallit ɛla nnbi, han ɣwan ur iḥujji f Ṛebbi. Wanna ur iskrin taɣawsa f Ṛebbi, hatin ur tuskar. Han inna Sidi Ibn Ɛaṭaillah رضي الله عنه: الأعمال صور قائمة والإخلاص أرواحها. Han inna leɛmal kullu zund ddawat ad gant. Ma igan adli, ma ittilin ɣ ddat, ma s-t-isferkan ṛṛuḥ-nnes. Ma igan ṛṛuḥ n leɛmal, lixlaṣ. Wanna ur ixliṣen i Ṛebbi tabaraka wa taɛala, isferki liman gras d Ṛebbi, issn id Ṛebbi s agi ismuqqul, is ntta ka gis iqezzen, id leɛmal win skergan, han leɛmal-an هباء منثورا ka d gan. Ɣanna yufa lliɣ iseqsa Sayyidna Jibril Nnabi صلى الله عليه وسلم ɣ ma igan liman d ma igan lislam, iseqsa-t ɣ liḥsan, inna-yas ma igan liḥsan, inna-yas أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Inna-yas igan liḥsan, ad tɛebdeḍ Ṛebbi zund iɣ ukan gik iqezz, iɣ adli zund iɣ gis tqezzet, iɣ adli tqezzet ɣ Ṛebbi hati gis ḥeccemt. Iɣ akk tmnit ki Ṛebbi ur gis qezz ki s wallen-nnek, han Ṛebbi iqezz ukan gik. Awa ɣikan igan iskran taɣawsa f udem n Ṛebbi. Iɣ tɛawent lmeskin, tɛawent f udem n Ṛebbi. Iɣ teskert ka lxir, teskert f udem n Ṛebbi. Iɣ tɛdel temɣart tiremt n ṭṭaleb ɣ Ramaḍan f udem n Ṛebbi, fad ur ttinin midden, han xtan ay ttuqbalen. Kra iga taɣawsa hatin ula tuqbil ɣir iɣ gis illa lixlaṣ f lɛamal. Ɣas lli ad awen-nniɣ, hatin illa ɣ lḥadit, yan mennaw ad ttilin ɣ useklu n lɛerc. Zɣ gisen, ɣ yawm lqiyama, zɣ gisen wanna ifkan yat ṣṣadaqa, ar kiɣ imken iɣ t-ifka ufus-ad, ad d-ula ufus-ad laxabar, zeɛma ifka-t Ṛebbi iṣṭer-t, han ɣwan ḥtta ntta ar ittili ɣ useklu n lɛerc, يوم لا ظل إلا ظله. Yawas Nnabi صلى الله عليه وسلم inna i ṣṣaḥaba, ikka-tt-in, kkan ttinin-as ammas lqum lli zrinin yan kraḍ lxalayeq. Ar zigizn yamẓ n umẓar ɣ yan lmakan. Kecmen s ya ifri, teḍr-d yat teẓrut meqqurn ɣ lguddam ifri-yan, yat teẓrut bahra meqqurn. Ur imkin a s-tt-ḥiyden. Nnan gradsen, awah han ur imkin ad aɣ-ifukku ɣass-ad, ammas n lmeɛna-yad lliɣ nella, tassast-ad lliɣ nella, ɣer wanna yesken kra n lɛamal ifulkin gras d Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Isawel-d yan gisen, inna-yasen: Ya Ṛebbi, hatin iɣ tessent, is adli dari illa ya uxeddam, ixdem dari, aylliɣ d-irur kra n wulli, d kra izgaren, d kra n lebhayem, ɣ teɣrad-nnes, imil iftu bla beqqa ɛla xir, Ikkin mnnaw isggwasn, assiɣ lxir-nns, thllaɣ as gis, aylliɣ iggut. Lliɣ nn ikka ma nn ikka yack-id, inna: Flan, fk-iyi tiɣrad lli dark flɣ. Inna: Nniɣ-as hatntin. Imla-as kullu ɣaylli. Inna-as: Id as-git thddrt, nekk flɣ-ak ɣar ka imikk. Inna-as: Kullu lxir-an win ikka iga is-ak izud aylliɣ iga kan. Inna-as: Ya Ṛebbi, iɣ tssnt ɣakan i tskr ɣar udm-nk, a fllaɣ tfrrjt. Tḥiyd tẓrut lli s imikk. Han lbaraka-yin n lixlaṣ-nns yufa-t. Inkr wis sin, inna-as: Ya Ṛebbi, iɣ tssnt, iɣ ṭṭafɣ lwalidayn-inu, lliɣ ṭṭafɣ lwalidayn-inu, isn bdda ṭawɛaɣ, aylliɣ yan wass ctuɣ ẓẓgɣ daɣu, manect a nekk i tarwa-nɣ, tmɣart d immi, lliɣ nn ufiɣ immi s ṭṭas, ur riɣ as-tt-id sskreɣ iḍs, ula riɣ a nsuɣ qbel ur ta teswi immi. Bddɣ iggi-ns, assiɣ afecku uɣu, ad qqlɣ man akk ad tnkr immi. Aylliɣ tnkr, tsu, tfad a nsu nekkni. Inna-as: Ya Ṛebbi, iɣ tssnt ɣikan is tskr ɣar udm-nk, a fllaɣ tfrrjt. Tḥiyd daɣ tẓrut s imikk. Tis kraḍt, wis kraḍ gis inna: Ya Ṛebbi, iɣ akin tssnt is tlla tmɣart igan kada bahra ifulkin, kkiɣ-tt-in ḍalbɣ gis kra, km tɛra, lḥasun ma tskar tgllint, tack-id tnna: Wa wldi, rja f Llah. Lliɣ inna-as dids skkusɣ ya lmakan, tnna: Ikṣuḍ Ṛebbi, han. Lliɣ iyi-tnna ɣikan, nkreɣ ajjat f udm n Ṛebbi, fkiɣ-as ma s-tt-isseɣnan, tftu. Ya Ṛebbi, inna-as, iɣ tssnt tamɣart-nn s tuji ɣar udm-nk, lliɣ ka ur riɣ a nqrb lḥaram-nk, a fllaɣ tfrrjt. Tḥiyd tẓrut lli ffuɣnt. Awa ẓrat ɣwid ufan lbaraka n lɛamal n lixlaṣ. Han lɛamal n lixlaṣ, lixlaṣ, hatin, ntta ka kullu illan. Ɣayann yufa illa ɣ lḥadit: نية المؤمن خير من عمله. Nniyt umumen tuf lɛamal-nns, acku nniyt ar gis ittili lixlaṣ. Nniyt ifulkin. Kada wa kada d lumur, ayen wa bnadm a tn-iskr, kada wa kada d ṣṣadaqa, kada wa kada d lḥijj, kada wa kada d lumur fulkin, ayen wa bnadm a tn-iskr, walakin tekka luqt kra s didsn. Yawm lqiyama la tn-yaf ttuskarn kullu. Inna-as: Ya Ṛebbi, ɣwilad ur tn-skirɣ. Inna-as: Tnwid a tn-tskrt, ur tn-tskirt. Ifka-as Ṛebbi ɣars lbaraka n nniyt-nns. Awa han lmeɛna n lixlaṣ f kullu llant tɣawsiwin. Awa a nmmaɣ s lixlaṣ, ad aɣ-ifk Ṛebbi lixlaṣ lɛamal ifulkin, ad aɣ-tent kullu iɛḍ Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ad aɣ-iwafeq Ṛebbi s lxir, ad aɣ-ig Ṛebbi d ɣwid irbḥn ccahr igan lmubarak. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llah wa barakatuh.